Mbega isuka niyo mpera. Mayi, mayi. Sawa. None we ngiye utoza yasuka wayibutse? None uzi ko mu kuva mu nzu bigoye. Agoye ikigoyi ni igihe cyo kuva mu gitwara twumvikana ko tutogenda kugira tuhagire n'ingoga. Kuhagira n'ingoga siko uba yuhana hano. Basi mugabo umuntu yiyugunga. Ahubwo mvuze kubwira wa muhungu ngo dutaha twashe. None muhamubwiye, none we ntiyumva ko twagiye? Karo, karo. Sawa. Taha tugende. Ariko nawe arantangaza. Genda gutangaza. Izo nkoko urawazugaritwe ntidusubira mu nzu. Wampamagara ngo umbwire ibiki none? Tuje gukora, mbega utazanye isuku. Ivyo bintu je mwari mwabimbariye. Nari ndakukurarika, wari uwo hanze ndarika. Ne nkubugama ko hari umuntu naraye nemereye ko nja kumufasha akazi afise uwu munsi, hanyuma muco mvuga ngo tujane gukora, kandi ivyo bintu atavyo mwari mwanse atavyo twari twasezerana. None burya gashaho hariho umugenzi aruti wawe. Nta mugenzi aruti wawe, ariko mawe banze wumvirize. Ne nk'ubu unye ngiye nkakora iwe, ntiyumva yuko ejo cyangwa hirya ejo nawe azocaza, tugaca tuja kuri ico kivi kibateye ingorane turi benshi, ntazoca harara haheze. Ubu rero Ubwo ntuwuza. bwengesha Oya, wamutugirako. Jesinza. Ubwo bwenge wamutugirako. Mani, ndekera umwana, ndekera umwana, ko akubwira ko agira aze gufasha umugenzi, ntitwomwankanira. Ariko neza umuntu agana gutya ageze kururenderera inda yiwe, tugume tumuronderera nawe aryamye ngaho aya. Ko umuhanga ugomba kumutesha ibyo bavuganye n'umugenzi. Mbega none wewe uko ni kuri kuravuga? Ne niyo bataje gukora uyu munsi, ntazoza gukora n'ejo. Mukama, jewe ndakubwire, usanga ukuri kurabona ungana gutyo oye, nzokwama ndakumyokera, tukumyokera twe na so wawe gusa. Mbega woho. Mbasha. Woho ntuba wahengera hirya y'ejo ukarara ubimumenyesheje, ejo akirirwa abizi. Aho namurariye. Ubu muri iki gitondo niwe uca ugomba kumutwara kibirihinda. Aho namurarika yarawe inyuma y'urugo. Ibyo yapanze nta kumuvuguruza. Ubu rero agiye ngaho uramushigikiye ngo nibindi ngaho ariko arakuba. None ndamwankanishe n'abagenzi, turagenda turakora ngo tugende. Usiga wugaye gusa. Mukama, niwe ujana jana mwiza wanje mbona emwe. Mbega igire uzoza n'ejo mwana. Ego, ni kuri kwa Mungu. Uce ngaho Uko umuhanda. ni kutera impigo umwana Ngo tugende wawe. nawe namba warushe. Ikirumbagana c'umuhungu kingana gutyo oye, nico ni kurakimbukira ko ataco cokora. Kama ntivyamye n'ivyatsi, nta n'ivyagiyemwo mukama uwo mwaka. Kari nturi kurivuga musigaye mbengura agakecuru. Ahubwo. Zana utwaraye, mahoro neza. Amahoro cyane. Mahoro. Amahoro. Mahoro. Mahoro, karibu nimubyagire. Ego sha, na jewe nanse kuhaca inyuma. Ego. Nari mvuye kwa muganga sha, ndiko ndahwera aba n'akamalariya bagatoye. Epo. Ehe, nawe nyene ndazi yuko hirya y'ejo nzobe namaze kugira mitende. Aho urarwaye malariya? Ego. Ariko mbona usa neza. Reka sha, reka. Rero mu kuvyibuha naho warengeje, ntiworaba n'ukuri. Muga nawe iyo utora agato ukakubita nyamba wabikengere. Nabikengereye. Zo wari kubigira n'ingoga. Oya, nabonye bwari ubuntu bukeye bwari bwasanze aha mu nzu, ciye ndabwegeranya, ntereka ndabutonore, ndabwanikira intete, bwari bukeye. Ego. Ego. Reka sohoye ko adakomera inkuru hari ngaho. Eka mbere ajanye igitumbutumbu aho hiyo hepfo mu kawa, none mbona ataragaruka. Hanyuma rero Karita mwananje, Sa? ndatomboye ko ndagusanze ngaha, burya nari nifuza ko twoyagana ukuri. Ahe namye ngira nzogutumako muzoze kundaba tube turatera inkuru. Ego. None ko ntomboye nkaba nciye ngaha nkasanga uri ngaha, oya nukuri ntigenda tutayazi. Ngaye nawe mbarira. Yego, nagira ndagusabire rero mwananje, urabona yuko jewe ndi nyokwanyu, nukuri ndagusavye, naho umuvyeyi wawe yitavye Imana, indero yasize aguhaye uze uyigendere, kandi ndazi na so wawe aragerageza, nukuri ukurikiza indero so wawe ariko araguhereza. Uriko uranyumva gakari? Umwana wese mu kuza kuba ikintu niwe yiha iteka. Ego. Eh? Hajya kugira uzovemwo ikintu niwe ubanza kwiha iteka. Ego. Eh? Ugendere impanuro umuvyeyi wawe yamaze yaguhereje, kandi na so wawe burya twama turiko turavugana, yarambwiye ko. N'ukuri umeze neza, ariko ndagusabye ntuze udutetereze, uze utumare amazi muri uwo muryango. Uzokwama wibuka neza iryo nyoko wawe yasize aguhanuye. Uriko uranyumva? N'ukuri ndagusabye, mwana wa mama Karita, mwana wanje, urabona ndi mwene wanyu na nyoko, sinza kukwidondora, urabizi. Ndakwipfuriza yuko wotera imbere, ukagira indero, ukagira ukubaha, hanyuma nawe ukazogira indero nawe warereshejwe, ukazoheza ukayireresha abana nawe uzokwibaruka. Jana ukuri impanuro wampaye nzoguma ndazigumya, kandi n'ubundi nzoguma impanura yaba na dawe nyene aguma aza arampanura. Jewe n'ukuri ndazi ko ntazobamara amaza. Dutetereze. Ega n'ukuri, reka na jewe ndashaka ko nobatera agateka. Yego. Yego n'ukuri. Udutere agateka na so wawe, hanyuma natwe tubone kunezerwa. Yego, n'ubundi uranguma hafi, kuko nta wundi muvyeyi mfise atari wewe nyene nsigaranye imwe na papa. Yego. Kuko ukuri mama wacu uri mawe. Kuri umuvyeyi wawe turavugana, so wawe yama yambwiye ati: "Nukuri caje ntaco ndagaya kuri Karita, kandi nanje ntaco niteze yuko tuzoza kukugayako." Nanjye ndavyizeye. Mwe habikaro iyo kabisa azi ko inyota ari bwankandagure muhungu. Nemwe bishika gute ngo mubure amafaranga yo kugurisha ubu? Eh? Bishika gute ngo mubure amafaranga yo kugura inzoga? Twiruka n'amahera muhungu, ntidukora ko na rumwe ndakese. Uramwegeje nawe kwe. Eh, ubwo wewe mbwira wewe ko mama wadusororeye amafaranga, wowe uyakura ahubwo? Mwewe none muzojujuta gushika ryari? Byose ni mu mutwe, amafaranga aruzuye. Mutwe? Urumva rero Udafise ubuso imitwe ngo uteke umutwe neza, ifaranga ntuzopfa ukozeko. Niyo nama basi ngene noyaronka. Yewe yatanguye kurema mpiyo mitwe none. Ndaguha imitwe uko nyene. Nibaza ko utompe wakarwa umugenda. Ndondera iryo cupa wenda kwereke niba sasa kugira ikibazo cy'amafaranga, uzoca uvuga ngo iki? Ende n'umugeni iyo ndayagira karo sinari kuba nagutse. Oya, aho uzokoresha umutahe wiwawe. Mutahe wanje urambwira je nzosorora kandi urabizi. Oya, ngo buyagira kwigufa. Eka niyo mitwe. Oya. Eka nakora. Nuko nyene ndakubwiye. Ntaco je ndemeye nzorigura, mugabo iyo mitwe ndayiroha. Nanje icupa ndaribonye, nje ndaguha iyo mitwe, ukazosubira kubona ukenye mukama w'ikigongo, uzoca uvuga ngo iki? Ibaye. Soma hanyuma ndakongere, ntawe uhabwa rimwe. Njanye nawe di. Benyine aho nzi kwigora iyo tuzingazingira mu kirago tukabikubita uko nyene tutarinze kubitobora, ntibyavaye gusa. Asha, reka kuzingazinga, kuzingazinga bijyana ko twabitobora umuntu akabwegeranya gutya, ayo niho biba bitabigenda neza. N'ibi birembezo ntivyovungagurika, n'ibirembezo ntivyovungagurika kuko tubitoboye gusa nandi tukubise bwoca buvungagurika. Buno burembezo tukazobura ico turembeza mu mwaka uza. Aho ugenda hambere babamo kubo niho kuzaje zose zaheze nk'ifu y'imijira, ntazi iyo zihereraga wa mugore. None wega wa mugore, ubona izo kuzacu ziherera hehe? Ubwo mbeje nka numva uciye unca n'inkokora, nukuri uriko urambwira vya zirya nkoko, uciye unca n'inkokora, uca umenga nta kintu nosubira gukora. Nenda kuko ndakubaza nawe nawe ziherera hehe? Ce nibaza yuko ari birya bigomba biguma bihita ngaha, bigenda binyuraguranwa bica ngaha, none nokwibaza yuko ari ibi. Ibigomba ama kigomba gifata inkoko y'ibiro 4 kikikorera. Ayo mbizi ukuri nawe, kigomba kikikorera inkoko y'ibiro 4 kikajyana. None gasha nobita kuri inde yuko zoba zitwara nde? Je nibaza ko ari ibyo bigomba nyene canke ibisiga. Jewe mukama, aho hantu jiwe, aho hantu aho genda hafitiye amakenga n'ukuri kw'imasi noja ngaho ngo mvuge ngo nibigomba yitu. Uwundi mwanya naho umugani wawe, igisiga n'imiburiburi gitwara burya buswi zirya nkoko ntono, yaba n'ibyo n'ico kigomba, ivyo bigomba bitwara udukoko duto duto turya duswi. None nyene ha, birahambaye. Jewe ndabe. Mana, jewe nico gituma ndakubwira ntazosubira kumva uriko uravuga ngo ngiye kugura inkoko ngo yo gutungira ngaha. Izoba ariyo gutungira ngaha, ngira azoba ariyo uzanye turye. Ega amafasoni, igihugu ziri n'akamaro. None ntiziri n'akamaro? Izo waguze wazikuyemwo iki? Ziteye amagi ntibera ko umuntu aronka umunyu, akaronka amamesa. Eh? None je sinari ndabizi, sinabibona. Amagi tukarya, none twotunga ibyo tutari bubone, tutari bwikoreko ngo tubigirene? Ntukuheba. Jewe nze ndaha. Oya, nukuri iki ntacyo ndakwemereye, ntacyo ndakwemereye kuza urafata amahera uyonona ngo uraguze igitungwa, ngo uragizene, hanyuma ntitumenye iyo kija. Uzofuma uyakoresha ikindi. Oya, ahubwo ntubona naho rero ufashe jewe ufashe nta mugambi wontora. Umugambi nagutoza ni umugambi muki? Umugambi nagutoza Atari uguheba. Umugambi ndagutoza no guheba. None wogirane canke wubake urupangu. Njanywe nuko. Utsubakire. Njanywe nuko naho guheba. Amazi udasohoka. Ika njanywe nuko. Umukumenye n'umutahe, mugabo ni umutahe, umutahe. Ivyo nivyo urimo? Rero rego nagomba gusobanura, hasigare ubwoko bumwe. Ibi byagiye biraza kurobeka mutabikuremo. Oya, ego nivyo, kuko n'ubundi iyo tubiteye mpora mbona bimwe vyera ibindi bitarera, muga kimwe kimwe giteye ukwa vyonyene niho sawa. Nanje gira niwaheza sinzi kuza kunsanga ngiye gututura ibitoki. None gahura ngo ndagufashe. Umfashe gusomba bijya bihure tubishire mu kawa. Da, ugomba ugende? Warunkeneye? Yego, numvise umengo ugomba ugende. Nenje kukubaza ko ndondera nk'25,000, hari umugambi nagomba kurangura. Yego. Mugambi? Aho wazanye umupanga nawe ngo uze kumufasha gututura, we ngaho n'imigambi ujya kurangura wishakira ibihumbi. Je nyambara urwanko w'unyankasa kandi. Vugisha ukuri, none uwo mugambi ufise urangura ni we niyabana? Ni umugambi amafaranga azoca aboneka. Wowe unafise umugambi urangura wewe? Mu munsi umwe, iminsi 2, amafaranga azoba yabonetse. Emwe, nguwo naguhede wemere. Mbega ahampenda? Wayakoreshe. Ahampenda, warabonye umwana ahenda se? Yewe. Abaye wundusha ubwenge. Mumbari. Aho ariko araguhenda. Yompenda gute? Yoho, ubu rero ugira uhitane ibihumbi umuremeke ngo arafise imigambi agiye kurangura. Je ndafise umugambi. Yewe. Reka ndayamuhe, reka ndayamuhe. Mukama, wowe reka korona ayo mafaranga ntuze ahera yirirwa arayerera. Ivyo bintu vy'amafaranga ntaba yabuze. Mbe ndakubwire manyina mwana, ntusare ngusabe. Hariho amafaranga ngaha mfise noguza akagurube. None urumva nca ndakareka ubanza ugenda urangura uwo mugambi. Yego. Mugabo rero uzoca uyampa Je ndazi. kugira iyo ngurube ndayigure. Mu munsi umwe cyangwa iminsi ingahe, 2, 3, Mukama. niki kuzonwa. Ntubona? Nawe wumva. Ngayo yamuremeke, yamuremeke, mugabo uzosigarurarira mbona nitwengeye. Reka rero kwigura njagagura, hoga imwana, hoga indayaguhe. Rukuma, abanyankasi. Hoga indayaguhe, hoga indayaguhe. Ubwo nubwo akunda kwa Naye nawe wakuye iwanyu weho. Nayo iwanyu. Nawe wakuye iwanyu. Ahubwo nawe muhe turaba. Uvuye he? Mukama wanje, ngo niho niyo mvuye. Uraho kayitake. Mahoro, mahoro. Ndi hano mu. Yewe kare. Mahama kare. Mahoro cyane. Ni sawa. Yego. Jewe nari mu isoko. Harimo impuzu mvuye kugura. Aho uvuye kugura uduhuzu dushasha? Yego. Harimo n'itomati, aho ngoma nkiza kurondera ibya saa sita. Nta wosubira inyuma none. Ngo tugende n'ukuri. Wokwemera? Aho nyene ntiyokwemera. Oya. Mbe nyene wahorahe? Jewe n'ukuri nibereye muhira. Ya nukuri si hajya muhira gusa. Nukuri. Jese nari ndaguherutse. Noya nukuri jewe ubu unye. Murazi ko mawe yapfuye. Ivyo mawe yahora akora byose, jewe nukuri ubu nije ndabikora. Arakuntera n'agatwenge. Umviriza akahita wenda kubwira. Uracyari umukobwa muto cyane. Kandi uri umukobwa mwiza nukuri. Wowe ukazoguma wifunengeje muri bijya bikorwa ngo ni vya so wawe, nta mugabo uzopfa urose. Basha umugabo we ntukorako. Mbega abo bagabo muriko murambwira, niba Imana yarandaganiye umugabo nzomuronka, ntamurose naho sije nzobakuza umugabo muri kino gihugu jenyene nzomuheba. Eheraba nino minkanyakanye ubunye ko mitangure kuza uco usaza n'ingoga. Ivyo rero mwagomba kumwumvira cyo gituma mwamagana. Muravuga ivyo mushaka byose, ivyo nivyo iwanyu kumenya. Tubagowe mukamurera Karita asigaye ari umukozi wa se wiwe. Akore nk'umuja mumbari kwase abure n'umwanya wo kuja habona. Nzamwindira muhira twigire biramutse. Aha ninda tangura ni ku muzungu cyangwa ni ku wewe? Aho ni ku ngoma, ingoma ni itekera ibintu wangu wabonye. Muratanguye bawu na uraja gira nani mubona neza namana banduzane gombukima wegera nayobora kuri burofa ngaho gira ningo gananira kakuncereza wataze gute shetana murira uburofa asesa mahe aya mu mufuko ntayuzi nani. Ubu rero mutangwe gutari ingazi ni he ku ngoma wapi wara ya vyasi hari uwundi girira uwundi aya wayamaze kugomba kwiruka. Shira handa yabona aya samahera utariyanga nkurira uburofa buriko kuza nivyo guharira hakunyarukiriza nani urambone ni he hahandi nyene yo wabonye buka ubwo warimenya sino murindira nawe no yagiye kuzana amazi noba ndakora kwa kabaro. Begada ubwo rukwiye wewe urabishobora. Nariko ndarakora ko nokura ko nakabaru. Yewe mukama wanje reka na wewe none ngire gutega mwana akankundira karavako none ga ntuzigera no kuzeza byose. Oya ubwo ntabwo woshobora zana ndakwereke wewe nibona ko umutama na wewe none wewe ariho ndi uzagumuza urakora ibikorwa byose. Ego utwo narimbuvaguye turamaze mwana abandi basaturuko. None ko ugifise amaboko ahubwo igira inyuma ugifise amaboko none erega dawe wewe burya wakoze kera utegerezwa kuruhuka. None rego utwo nari nkubuye ko nawe nu ntitwasubirako burya ko ntiga jewe ndabona ibikorwa byo ngaha mu rugo byose nzabikora nizonanirana. Yaho rero mwana wabonye rero akazi naka kare ndakubwira ntakubesha sha we ndakubwira wishinga kwifunengeza ubu hari ikindi ubona wasubira gukora. Yewe umunsi wonyene nkaca ndonka 5000. Reka kuvuga ngo kunguka 500 ku munsi harya nta kazi kari kahari. Hapana iyo haba ku munsi w'isoko na iyo haba ku munsi w'isoko bya bibi. Hapana udafise ishakoshi yatahanamwe mu mufuko ntazokwinjira. Ahubwo rero sizoheduka ku minsi y'isoko kenshi sivyo? Ndakubwiye ku munsi w'isoko harya twazinduye abagiye kurangura bakagenda tuyabakuyemo abashoye bakaza turi harya amafaranga uguma wegeranya uzohorabe ku munsi w'isoko amafaranga iyo harya no kwegeranya ntiwari. Iyo mitwe niyo iyo umugambi no yo kare harya ko twamenyanye uzopfurya harya uzopfurya akazi n'umukozi wa leta ntibona ko muruse ku munsi umwe. Kara ya mitwe niyo ndakese. Je ndakubwira nti byose ni mu mutwe. Ukagira ngo nugufyinata. Ndakubwiye rero soma bakongere aya yose y'uyu munsi turajya here. None cyo se kuja kuyora ya. Yego. Ajya nugukoza ko gusa. Hari umutahe tujana. Wahiye. Umutahe n'ubwenge bw'iwawe. Sawa.